Horas, Shalom, salam sejahtera di hita saluhna, damang dainang, nanulungan di bagasa tuata Yesus Kristus di dia pehita na maringanan, tangiang nami, di bataman atau tong madongani par ngulumuna, jala na mamasu-masu ngulumuna akan namarsakit di leon hai pason, aka naro habuk ni roha, dia puli Tuhan. Bagasa tikyon lam tugu maha porsyat tatutu marhiti-hiti har taun ni rohat tala manangin hata ni dibata oleh jumulu mahita martangian. Dame ni dibata na sumurung siyan saluh na roha. Ima mangaramoti ati-ati do pikramuna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani talumubi lahu manangion hata ni dibata di bagasa tikyo. Makuling mahawali Tuhan nungaradi hami manangihon. Amen. Hata ni Tuhan na mamakuling hita dia pala partikyanon dia nek mesian berita nauli na sinurat di si Lukas bid 26 mamuka mesian naik 27 masuk sa tuai 27 o mahata ni Tuhan. Alai huduk ma Tuhamuna na manangi haholongi hamuna mamu sumuna na dinggam mabaik kamuna tunama kosomi hamu pasu-pasu hamuna ma akka nama burai hamu tangi ako kamuna ma akka nama ngasupi hamu anggo di pasta hurumi tarehon nang nasa baribay jala anggo dibuat ulusmu unang jua nang baju-baju nasa namangido tuho lehon jala unang tunggu halak nang mabuat ugasami. Ia ina pinangidomuna nang benon ni halak tuhamu. Ima baik kamuna tunasida. Ay molo dia holongi hamuna na marholongi roha dihamu. Parulia dia mai dihamu. Ay nang aka parjahat dia holongi do na makolongi ni roha dinasida. Jela anggo di baik kamuna nadinggan. Tuaka si bay nadinggan tuhamu. Parulia dia may dihamu nang akka parjahati songonido pabayananna jala mo makiri pamu mabuat samuse lahu pasali dongan parulia dia may dihamu ay di pasali parjahat do dongan na parjahat asa di jalo musehepenna om matahe haulongi hamuna mamu sumuna baik kamuna manadinggan jala pasali hamuma dinaso hinirim rohamuna di balosna balgama upamuna gabe akka anak ni atumi buli mahamu ay basado ibana dinatois maroha jala dina jahat gabe para siroha mahamu songon amamuna para sirohai unang mahamu manghumi gabidang uhuman nahamu unak kamu manorui gabidang toruan nahamu palua hamuma gabe palonna hamu ido pajahonna. Huriani Tuhan na hinalonga di bagasa tuata Yesus Kristus totu gudang doragam manang akka upama manang pribahasa di bahan akka namalo taringot songo dia do parange mangulan nadingga na somalna di bagasan parngoluon diajari dia ka upama mono nadingga di bedongam mutuho nadingga bay bahkan adong do upama musena indokon pabay na nadinggan dibalos do pabay na orang deka air susu dibalas dengan air tuba. Nah di bagasan terpujamita na satu ita dia pala partikyan songo dia Tuhan Yesus di patu paibanas sada pangajarion tuak kana torop pala jala marasing si tutudo pangajarion na pinatupan ni Yesus siyang pangajarion na pinatupan ni akapadebiso molo akapadebiso na salaon ditik ni Yesus na sida patu pa pangajarion lapahoton uhuk
lao mabengol na dinggan talumobi laho manaba kapangetusyo. Alay salu pangajarin na pinatupa di nasida dangadong naibar. Anggo Tuhan Yesus di dia ibana maringanan di patupa pangajarion di baritaon hata ni debata harajaw ni debata jala di patudun akan tadabolon marhite na pamanum akan amarsaki. Alai di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikeno. Di patupa Tuhan Yesus ma sada pangajarion na masay rumit na maralo tu roha na maralo tu pamikrio na maralo tu namasa di hati hai. Adorang soro Yesus tu portibion anggo pati taring makaholongi dong na makaholongi nungado. Di bagasan buku ni si Musa, tolu Musa, biddu 10 sia ayat 10 lalu nunga di pabotohos si Musa songo dia bangso ni dibatai asa totong nasida patupahon na dinggan tuak na mo na dinggan tu nasida makaholongi akan na makaholongi nasida makaholongi musuh doa kalian asik. Alai pangajari na pinatupan ni Yesus dang songo ni dan pangajari taringo air susu dibalas dengan air tuba. Justru diajari Tuhan Yesus kebalikan air susu dibalas dengan air tuba. Alai air tuba dibalas dengan air susu. Nah, damang denang di bagasan ayat 27. Dipukat Tuhan Yesus do di bagasan jami tahun na satu hita ido iman alai kudok matuhamuna na manani haholongi hamuna ma musumuna na dingga mabek kamuna tu nama kosomi hamu. Nah, buhado bahenon om majuju pamikirot buhado bahenot ta makaholongi musuh. Sedangkan makaholongi na makaholongi hitape jujur dan berbanding lurus. Buhado bahenon mananyakon nama kosomi iba. Siapa mikirion, siya roha, siya parbinotohan, siya hukum na adong, dan pas nila ko Tuhan Yesus. Alai, di bagasa tikyom matakas madipaboto Tuhan Yesus. Tujuannya sebenarnya, kenapa Yesus mengajarkan seperti itu? Karena sesungguhnya, ini mau menunjukkan pekerjaan Kristus. Ini menunjukkan pekerjaan Yesus. Bahwa pekerjaan Yesus datang ke dunia dan para pengikutnya berbeda dengan pekerjaan orang lain. Ulang ni Yesus rotu portibio dada nang mabalosot akan jahat. Ale justru nang patudun holong nirwa totong-atongan di portibion. Asa julma akaparja na di portibion. Dihilala manang diaunasi dah holong nirwa na binon di Yesus. Haruro ni Yesus tu portibion nanang mangaled dame. Asa unang-unang be parbola-bolaton. Asa unang-unang be akahosok. Asa unang-unang be ibarat na akka perbadaan. Alay akka hadameon do holuniro hamanian tu. Alini menok Tuhan Yesus hudok matuhamuna namanangi haolongi hamuna mamusumuna nadinga mabekamuna tunama kosong ya. Pasu-pasu hamuna akka na maburay hamu. Tanya ko kamuna ma akka na mga supi hamu. Anggo di pasta hurumi tarehon na sa baribanari jalango dibuat ulusmu unang jua nang baju-baju. Nah, di level ini Yesus menunjukkan sebenarnya kualitas dia yang sesungguhnya. Al ini amang inang nenolong di bagasan Yesus Kristus. Anggota payut-iut turpu di jami tahun siya naik 20 pitu. Sahak tu ayat 30 pitu. Sada donan yang dohonon di Tuhan Yesus di sini. Patu pahamuna hadamion tu saluhukna. Baik tu musuh, baik tu alom, baik tu damak kaolongiho. Maka firman ini mau mengajarkan kepada kita
Bagaimana tujuan kehidupan kita di dunia ini? Adalah untuk menunjukkan kasih Kristus yang penuh kedamaian di dalam kehidupan. Alini mana dokot Tuhan Yesus, ia ina pinangido muna. Naing bahinon ni halak tuan muna ima baik kamu na tunasida. Nah, namar lapatan, sudi nang dohita taigil. Na naing dapat power sauliak kita sedongata. Sudi do. Ale cukup do hulang disi. Molo hulang ibarat na mangi akan nadinga kita tudong ata. Banadinga tabahin. Asa dapat tabalos nadinga. Ale molo nunga tapatu panadinga tudong ata dang dibalos sudah dingga. Gabinang tabani manadinga tunasida. Dan cukup pulang di ayat tido ko Tuhan Yesus. Di paingok Tuhan Yesus ma di ayat 32 sah tu ayat 34. Amay do ko Tuhan Yesus disi. Ay molo dihaulungi hamuna marhaulungi roha di hamuna. Parulah dia mah dihamuna. Parjahat pedulah hudo somali. Ay molo nadingga di bek kamu tu nama benadingga Tuhan parulah dia mah di bek dapat muna. Parjahat pe di bek somali. Molo diurupi hamuna do ngamuna. Makiri pamuna musenang balosna. Parulah dia mah dapat muna. Parjahat pe di bek somali. Nah, dalam hal ini Bapak Ibu ingat, Yesus mau mengatakan bahwa menjadi orang Kristen itu harus benar-benar berbeda. Artinya apa? Mari lihat firman ini kita mau diajak. Gabesihut Yesus. Dada mangigil madap na dinga siya nakadongan. Ale gabesihut Yesus. Patudun akan na dingan tu salhuna. Hubar tu ujana sa tuhita dia pala partikyano. Mabaloson nadinggan balos di najat. Manang nadinggan do balos di najat. Nah amang inang nanulunga di bagas sa tuata Yesus Kristus. Sungod dia do bahinota manang ahadu na diigil ni jamitaw siya bagasat paranota. Na parjulo sa hali marhite-hite jamitaw nang dipaingot tuhita. Gabi Kristen menjadi pengikut Yesus adalah menjadi pembawa damai. Gabe si huto Yesus ima si buat damai. Songo dia do hita asa buat mabuat damai di bagasan pargolon. Berarti unang baloson unang tabaloson akka nahurang dingga natajalo. Alay mulo tumpe di bagasan pargolota. Baik kita difitnah di dalam pekerjaan. Baik kita tidak diakui di dalam rumah tangga, di tengah-tengah keluarga. Tetapi menjadi orang Kristen, yaitu tetap membawa damai. Mula tabuat terdoima na niroha do pikirata. Persoalan harga diri. Dan buta ulama. Tetapi kita harus sadar bahwa kita sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Nunga dipadu Yesus Kristus kita. Dipatudo Yesus Kristus do songo dia damai nabi do di bana tu hita. Marhite-hite na dipersilakon ibana dirina. Asa partoha pita dia rajaon na pinatu pa di bana. Segala kejahatan yang sudah kita lakukan untuk menyelipkan Yesus semuanya dibayar lunas. Maka Tuhan mau mengingatkan kita. Asa anggiat manian halak karisteni si buat damai. Dang adong be hosom di bagasan ngoluna. Dang adong be parmuso di bagasan parngolona. Molotumpe di hosom ibana. Totong ibana makaholongi jelmana makosomi. Napa duahon marhite-hite hatan di debata damang denang. Nang dipahingo debata kita. Sebenarnya apa perbedaan kita dengan orang lain? Dunia ini menawarkan tentang hukum kasih. Tanpa iman pun anggo makaholongi manang tanpa martuhap pe. Jelma budoy marsya holongan tu akan makaholongi. Alai marhiti-hiti atan di batang nang dipengot kita. Gabe karistan. Dadabe sebatas ikut-ikutan. Gabe siuto Kristus. Dadabe holang sebatas maulan nading mula jalo nading. Baik engkau menerima ketidakbaikan dalam kehidupan. Baik engkau tidak menerima ketidakadilan dalam kehidupan.
Tetapi engkau harus berbeda. Perbedaan ta mengulang na dinggan songo na di bayan ni Kristus. Kristus gak bisa datiruan di bagasan parngolota. Kristus menjadi sebuah patron di dalam kehidupan kita untuk melakukan segala sesuatu yang diinginkan oleh Tuhan. Aleni amanginang ingot tamu nama di bagasan parngolota tujuan ta di tonga-tonga portibion asa tampil beda patudun holong ni roha tuaka jelma nasodong holong ni roha napatuluhon jala na panipuli nagabe jamita tuita ganuk marsada-sada iko boy do hita manginang mabuat dame makaholongi jala songon si Joseph anak di si Yakob ditiki ibana pola dibolok kun gabi hatuba dung partogi ibana di patudun ibana da holong ni roha tuaka ahana dang adong muruk di bagasan rohana dang adong rimas dang adong roha pamaloso alena adong di bagasan ibana roha holong soalnya di epistel di Sadamusa 45 ayat 7 sampai 10. Bagaimana Yusuf? Dia di dalam kehidupan dia tampil beda. Dia tidak mengingat segala penderitaan yang dirasakan. Yang dia ingat bagaimana kebaikan Tuhan dalam hidupnya. Nah kita pekosongan itu. Nah dingga do bayanot tabalus dia akan jahat. Asa boha, asa parulian na dinggan nang tajalo tu siya debata gabe dapok tamu sena molu di jauh debata kita. Parulian ala Kristen ima parulian si tiruan parulian ala Kristen parulian ima si buat dame. Stayong mamanginang marhiti-hiti hata ni debata. Tapadao ruah kosong. Tapadao ruah manguhumi. Tapadao roha parmusuan. Alay tapadia ma roha holong, roha manangyakon, roha marsipaturean. Alana ido di igil libata syakita marhiti-hiti Yesus Kristus. Amen martanya kita. Mulyate mahusog banruan namin tuho alay Tuhan. Didinggan di basam natotong pinasahak mutu kami marhiti-hiti hatam. Diajari hodo kami asanggiat kami patupan ak kaulan na dinggan nang pe ak kanahurang dinggan kami jalo senak kahumadang na. Mulyate Tuhan diajari hodo kami tutuga besi hitoko natotong mangulan na dinggan natotong mangulan holong ni roha jala na maroha dame tu ak kahumalia pasu-pasu mulu nami asa gabi pasu-pasu kami tu ak kahumalia nami di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Shalom, salam sehat. Tuhan memasuk-masuk kita.